Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Kedamtang Jakhong poni phai 11 arni Karbi Amei along Karbi Recho kachetongdundedet aputhak Rong Arak, Ronghang Rongbong pen Rong Kecho Lindok lamklar kipipon. Munthi damsinang, rat akachesong ameipi along kopi apotsi Recho aphan kachophapon ateng pen alangli halabangso along chetongdundedetlo. Penang arni pen West Karbi Anglong arlo Kheroni mate Phelangpi along PGR VGR alongle aputhak rat ameipi pedoji pu pen apor arni pathikponlo. Labangso kehokpon arni Jakhong poni phai 11 arni penang an Karbi arat chingrumsi rat ameipi along chetongponlo. Bonta halapu Rong Arak Karbi Recho aphan bangso arni kachetongdun nangji aphan sitame chophaponlo. Bonta Recho kopi apotsi halabangso arni chetongdundedetlo. Labangso aputhak penang an arat atum kamanghu dolo lapen aningduk chepaklangpon dolo. Tangte kopi apotsi Recho kachetongdundedet ma labangso aputhak Rong Kecho Lindok pen klardak alamthe kethanpon alamthe le arjupon ik sinang. Mati klo, PGR VGR aputhak, Phelangpi along mate Kheroni along meipi padoponlo. Halabangso arat ameipi along man kethe parpik Karbi Recho nangchetongdunde pu media along mate penang an media along klangponlo. Lasi laso aputhak pini neli dak Rong Arak Ronghang Rongbong pen hamphang asong mate Karbi Anglong arat atum aphan neli chihek pen lamklar pi aphansi neli pini pherangke athengno arjapiklo. Lasi aphrangsi neli kaningje abang ke lapulo. Halabangso arni ke Karbi chingrum amei pusi ilo tema. Sitame isi kachesong amei pina. Halabang ke PGR VGR aputhak kachesong. Lasi kachesong along pulote ladak isi law and order alam ta nanglelo. Athema ladak ke itum mo pine lathi charge dokok tahai, arrest tahai. Lata lapulo, lapen kedamtang an kachesong along. Ha 1986 pen ALCU kachesong punon. Pen kaprek kaprek kachesong along punon. Isi angdeng si Recho atum abang ke dodun chodi. Athe chingvai chingsai asoi amei along abang ke me. Mane krung chingsai amei ason me. Seta protest lili pen dharna along abang ke Recho atum amat kedun chelongle pusi ilitum Lindok bangphli arat ta nelitum chingvailo, lasi alangli ta mane padundedetlo. Lasi labangso aputhak penang an asong lapen rat chari asong atum lapen penang an hamphang asong atum sitame laso aputhak kemanghu do pusi media along peklangponlo, seta lake kemanghu alam avelo. Athe ilitum aman kedo Karbi Recho ke lake ilitum India President atenglo. Lasi India President ke political abang adharna along kedun le chelonglelo, puda la pine kachesong along kedun le chelonglelo, lasi laso angdeng abang ke lake, Recho kedun abang ke lake isi angdeng do. Lasi labangso kachesong along kopi apotsi nanglele ma pu laso aputhak abang ke neli media angno mate birta pethang no kachiningri thu abang lapu helo. Komane si kekhang, lapen komane asong atum si kekhang, komane arat chari asong atum si kekhang, laso abang ke lahin lahin ta chekoi keja aphansi labangso alam ke abang ke pini pen anpar ke itum laso aputhak alam ke papur longlelo lapen asong tin sitame padar longlelo pusi neli pini pherangke angno neli mane wai dak pen kadokave Karbi Anglong arat aphan, birta kelang arat atum aphan neli pachinilo. Diphu Medical College along kesodet atum keso kachelang damji aphan hospital an pale damlo. Bonta doctors atum abang keso kelangledet ajok apran kedam nang. Jakhong poni phai 14 arni ajo porphai 8 apor malom Longi Borjan Model Village amekar Mongol Sing Killing lapen Kasang Inglengpi atum asopo karlitang Romon Killing keso kacholonglok pen ajok Diphu Medical College and Hospital along se kelangji aphan vanlo. Bonta isi kamanghu meme alam abangke kesodet abang keso tan-olo, bonta doctors lapen nurse atum inut ta kevangvedet ajok mate keso kelangledet ajok sai jokje Jakhong poni phai 15 arni adap apor malom apran dam nangjuilo puta karlitang Romon Killing asarpi Kasang Inglengpi pen pherangke athengno ningjepon. Lasi Diphu Medical College and Hospital along ke keso kepameji adim kalisi kepathi adim asonsi mandetlo puta pherangke athengno karlitang Romon Killing asarpi Kasang Inglengpi ningduk pen lamthe chepaklangponlo. Doctors atum abang amethang asai kacheklem vangvedet ajok keso kesikjik abang aphan langledet ajok apran dam nangkoklo. Karlitang Romon Killing lake arta ningkan 10 dopo lapen alangli ingdeng phli mate class 4 angdeng Hanjanglangso si kecharlidun puta karlitang Romon Killing asarpi pen than pachinipon. Tangte karlitang Romon Killing asarpi pen kaningjepon alamthe le arjupon-ik sinang. ঘটনাটো এনেকুৱা যে কালি আমি পৰহি দিনৰ পৰাই হৈছে বেমাৰটো, তাৰ পৰা আমি মহেন্দ্ৰজীয়া PHC health ছাৰ্ভিচত গ'লোঁ, তাৰ পৰা আকৌ পঠালে মাঞ্জা, মাঞ্জাৰ পৰা আকৌ ডিফু ৰেফাৰ কৰিলে। ডিফু মেডিকেল কলেজত ৰাতি 8টাত পাইছে, কোনো ডক্টৰে ৰেছপন্স কৰা নাই, কোনো অহাই নাই। আমি লুংগিন মডেল ভিলেজৰ পৰা আহিছোঁ। মানে আপোনালোকৰ পেচেণ্টৰ কি হৈছিলে বেমাৰটো? পেচেণ্টটো কি হৈছিলে মানে ব্লাড কিবা কম বোলে বস্তুটো এনেকুৱা, আৰু মেইন হৈছে কি ডেংগু বুলি কৈছে। তাতে হেৰি কৰা সময়, টেষ্ট কৰা সময়। ক'ত ডেংগু বুলি ক'লে? এইটো আমাৰ মাঞ্জাবু, মানে পুদুন ডেংগু হে। মাঞ্জাতে কৈছে বোলে, মাঞ্জা PHC। এতিয়া পেচেণ্টজনৰ অৱস্থা কেনেকুৱা? পেচেণ্টৰ মানে শেষ আৰু। কালি আমি এই আমি মাঞ্জা PHCৰ পৰা লৈ আহিলোঁ ডিফু মেডিকেল কলেজত। ডক্টৰ ৰেছপন্স নকৰাৰ কাৰণে ল'ৰাজন ঢুকাই গ'ল। হয় ন? কি মানে মহিলা মানুহ আছিলে নেকি? নহয়, ল'ৰা। ল'ৰা। কিমান বয়সৰ আছিলে? নিকান কেলো 10 বছৰ। 10 বছৰ। কালি ৰাতিয়ে ঢুকাই গ'ল নেকি? তুমি ৰাতিপুৱাই মৰিছে, মৰাটো। আজি ৰাতিপুৱা? আজি ৰাতিপুৱা। আৰু ডক্টৰটো কোনো অহা নাই নেকি? ডক্টৰ যক তামাং কোনো অহা নাই বোলে ডক্টৰ। ডক্টৰ এতিয়ালৈকে নাই অহা আৰু? চেলাইন টেলাইন একো দিব পৰা নাই নেকি? চেলাইন কি নিপিব? Saline pita. Saline pi anvelo ke api. Saline দিছে বোলে, তাৰপিছত? Kopi abiji ne lake subi cigarette ahut nangpichoklo, supen ke ingke. Chardak charbulo ingke. Biji en, latrine dam ble ne dam latrine dampo pu ma ingke so kabi pen ingke. Achethe vangve joijoi, vangve joijoi ma vangvedetlo ingke. Akeso ke kopi akeso pu la ni nangthan ke? Akeso ke, doctor atum lo ke, dak ke nangthanthedetlo mate, aya keso ta chininedetlo. Komantulo admit ke? Tuve ajo, ne 6-7 baje apor si dak. Ani kangsam he? Oh. Anke la emergency doctor ave ma? Ave. Oh, ave pu nangthan. Ave masi vang, masi vangve, nurse ta vangve, jat ta vangve. Konat pensi van aphrang lo, dak laso building si van aphrang ma, halaso building along si van aphrang lo? Hala first. First bang. Along bang lo, hadak paklanglo, emergency along paklanglo. Anke hadak bang ke slip nangtokdunlo, nangthan admit nangji pu chotlo. Admit nangji pulo, anke dak admit lo, dak ta admit pen ta nangkelang ta 2 ghonta aphi pensi vang, saline nangpi ta. Saline hong, biji hongni ne do, ilo anke la-an avelo, anke tove an ajo ta keso ta inut ta nanglang bang avelo. Doctor aphan hanglo, emergency doctor do ma pu ta ave. Anke doctor ko-an apor lonte vangji ke pu 9 baji si vangji pu, anke so 9 baji ke vangji pu, der onglo lante la-an ke keso ke serious lo le pu amat emergency along ako damthulo, hadak doctor ham thulo, hadak atum ta nangdunde. Hadak atum ta netum akam ali lake, hadak angsong angsong dovetlo pu. Anke hala patient bang serious lo he? Serious lo. Oh. Anke non thi-et aphi si kevangthu doctor bang. Thi-et aphi si vangthu. Thi-et pen anke nanglephitlo. Oh. Anke an emergency doctor aphan ta me hang pu ta vangve. Doctor ave pu thepalo atum ta. Oh. Nanglitum arong ke konatlo? Longnit. Borjan. Patient amen koson lo? Romon Killing. Romon Killing. Arta ko-an dopo? 10 bosor lo. Oh, school charlibom ma? Charlibom. Konat? Charli ya? Ya, charli ke, arta le do seta, arta, ala, arta avelang poi, class ke avelang he, class 4 seta. Borkhela pine chepate kibu pine anta charlidun thekdun aso ke. Konat school along lo? Oh, Sri Hojan hostel. Hostel men ba, koson ne chinine aso ta. Nangthanbom ta chini, identity card ta do he, do ke ta non ta thekthedetlo keso hu dama. Nangli sopo iklo ma? Oh, kalang lo, neli sopo akibi iklo. Akibi si. Kola non nelitum. Akibi si iklo, anke akibi si lo la akleng lo, anke arloso osomar baithom, pinso osomar banghini nangke inut vel he, nangke dam-ikjuilo mati. La non kedo ke, la pinso inut arloso bangthom, bangphli an vel lo ke. Pine kachiningri ba. Do kedo iklo, nangrap-ik tha, pine sonik ba kedo he, kita neli ke thang chinine thekdunde masi pu do joi iklo. Neli ke tamba kethek kere kali, likha porha le kedo kali, amat tha chini, ma neli ke hajira thika kedun si osomar aphan ta school chopadun, aja, laso so ta pining, pine le he, kaporhi ke la kleng aso bang ta pining second year porhibom le he, aso ke chongda chotelo pen. Si haji novel lo, chipaduk si chopadun iklo. Nangli sopo ke doctor kelang kepangkre ajoine si aphan dam nang. Oh, kalang lo. Doctor kevangve nangkelangle pensi apran kedam-ik nanglo. Hang damlo mo nanglitum? Hang ke hang damlo he, hang dam ta bang vangve ave, doctor ave pu ma an amatsi padamjui-iklo. Batai ko-anlo kehang dam doctor aphan nanglitum? Doctor aphan hang dam ke batai thom batai phli ne hang damlo ta bang vang. Batai phli si silo hang damlo. Hala non bang amatsi vangvedetlo ke man ke. Ante apesen chevoidet aphi ke doctor ke vanglo pu komane khobor pi ma ante? Latumsi chehang bon. Latum anije si khobor chikuri si chevanglo amat nelitum ta lining ithilo ko damoi. Bang noi ladak medical ke binangne monit kepathi aphansi nangtum ladak medical ke khuli chotlo pusi neli ning ithilo. Athema nelitum arong jo chiklo jon dap plengplelang. Ala nelitum model village angkong non neli sopo pen bang kethom lo kecheng ladak medical pen lok. Koson ma ladak kevang ate monit pathi aphan ma kaparengji aphan ma. Nanglitum matha tha. Kaparengji aphan tong nanglitum medical college kaporhilo ma. Ma kapathi aphan tong nanglitum ladak medical college kedilo ma. Nanglitum matha tha. Bidi tha. Neli ke la-ansi neli ke. Neli thek chot. Kopi pen dolo na thanta langle pelang nanta. আপুনি এইখিনি কথা অসমীয়াত ক'ব পাৰিব। Lumbajong Youth Development Committee pen son throksi kemang aputhak Karbi Anglong Autonomous Council aphan kepachinipon. Jakhong puni phai 13 arni Lumbajong Youth Development Committee pen son throksi akemang aputhak Karbi Anglong Autonomous Council MAC Johnny Timung aphan pinpur alo panong pisi pi pajir damji pulo bonta MAC abang kaprek asai kedokok ajoine chetong longledetlo puta LYDC meiphu Dhon Rongphar pen pachinipon. Sonsi alanglitum Lumbajong Youth Development Committee ahin pen pinpur alo along kejongpon ke son throksi aputhaksi jongponlo. Lake Lumbajong constituency keparlo adui ahoi along aron re pen kedo atum aphan tharle nangji. Longle patta Lumbajong arat aphan akejoi pen pinangji. Rong ajo malom kacheleng atovar, black topping, medical sub center kejun alang, ring well, rong keduk nainai, Lumbajong arat aphan kipi, lapen Lumbajong ovemi riso ejang aphan phan ingkoi mate 20% anke Karbi Anglong Autonomous Council voreng anghoi pipon nangji, lahaihui pinpur alo along jongpon pensi pinpur alo pidamji pusi LYDC meiphu Dhon Rongphar pen ningjepon. Anparta alanglitum pinpur alo pen kepachinipon ateng pen ni thomkep angbong lamthe Karbi Anglong Autonomous Council pen development keklemji aphan pangdakde pulote kachesong asai setame dengpon nangkokpo lapen labangso kachesongpon along ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM, MAC atumsi adai che-en nangji puta Dhon Rongphar pen ningjepon. Development Committee ma thihek pen itum LYDC asong ahin pen itum dak sir Johnny Timung, 18 Lumbajong asar aphan itum ahi mane pinpur alo kipiji pulo, ma amethang asai asapso dochet ajoine itum aphan nangchetongkang-edetlo. Lasi itum pinpur alo kipiji pu ke lahelo, itum dak Lumbajong angkang ahavar along mar town pen evere angtan rong area along kachingthurthe, suppose nelitum dak pinpur alo piji pulo, sir Johnny Timung sir aphan same. Lasi nelitum kemang ateng pen nelitum dak Lumbajong Youth Development Committee atum akemang ateng pen nelitum aphan nangkepachun ponpo pusi nelitum ning chethe pon do. Lasi non pini same amethang asai dokok pu ajoine pen nelitum aphan nangchetongkang-edetlo. Lasi pinpur alo nelitum ta kipiji pu ta pilongdetlo. Lasi nelitum kehangdun ateng, ma nelitum kejongpon ateng abangke nelitum ke min ke nelitum dak tovar. Tovar along, tovar along. Atok ano la kelele adim ko nama kedo la Lumbajong ahavar along. Lasi pale-etji aphansi nelitum ning chethe pon do. Lasi ako second abangke nelitum jongthu to dun, lang lo rong atok ano same penang an kelele dolang same la ring pen same pale-etji aphansi la JJN scheme same penang an rong ajo same pale-etji aphansi nelitum kejongpon do. Lasi ako puthot thu ke nelitum, puthot thu ke nelitum school, rong school. Penang an rat atum kecheleng ado la kesung akeboi ke di school along tame la tovar kavedet ajoine si la school an tame kavedet. si ke-ong apot lasi school tame penang an kepadoji aphansi netum la kejongpon do. Lasi ako la puthot ako netum la medical sub center, la medical sub center la rong rup along ken la kachingthur nama kave la kepadam-etji aphansi, la repairing-etji aphansi netum la kejong do. Lasi ako puthot netum kehangthu ke netum ako dak Lumbajong, netum dak riso ejang atum aphan development punoi ma netum ove kimi atum aphan sakuri bakuri pusitame netum aphan nangpipon nangji pusi netum kejongpon do. Lasi langdam tame netum dak Lumbajong havar along, netum Lumbajong havar along ke la atok ano pen langdam tame Karbi Anglong pen kethenei adim lo dak netum Diphu Lumbajong ke. Tame bang atum nangtintin sitame dak Diphu ajo ke la Lumbajong along abang ke netum dak chingthur-opo ma development-opo pusi nangtinji, belek belek havar atum pen ke. Sitame netum si chechinilo dak abang ke ko-ansi havar netum development ma development me ma pu netum si chechinilo. Netum si kedolong thaklonglo. Netum si ladak kejuilong det adim lo. Lasi netum kejongpon kangtung ke lahelo, netum CEM Tuliram Ronghang sir aphan sitame netum kedamtang ahut tame pempura lo, netum pipe kalilo, PO lo. Sitame lason thakthak, lason thakthak si netum aphan nangpadobomlo. Keklemkle kalilo la Diphu town pen sitame sapso bak klempo tame la rong aphan ke klempipedet titi. Lasi labang netum aphan ning oilang titi. Lasi la rong aphan ke main ke netum la rong aphan si netum kemang abang si labang. Na labang netum asapso bang prapjin pen la tovar abang ke pisonte netum me parji. Lasi non la